Assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku mau share tentang speaker laptop yang tidak bisa menyala atau tidak terdengar suaranya ya teman-teman. Sebelum menonton video ini, jangan lupa like, comment, share, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasinya ya. Oke, ini ada video yang akan saya play ya teman-teman. Nah, ini benar-benar nggak bersuara ya teman-teman. Bukan saya mute. Nah, ini juga speakernya ada lambang X-nya. Kalau kita klik akan seperti ini. Oke. Nah, di sini ada gambar Windows, kemudian kita klik kanan. Nah, kemudian klik run. Nah, di sini karena saya sudah pernah mengetiknya, jadi sudah ada ya ketikannya ya teman-teman. Jadi kalian bisa ketik service.mnc. Setelah itu kalian klik OK. Nah, ini tampilannya ya. Kemudian kalian cari Windows Audio. Nah, itu kalian klik. Oke, sebelumnya kita cek dulu apakah masih sama. Nah, ini masih sama, speakernya belum bisa ya. Kemudian kita klik di Windows Audio, klik kanan, kemudian klik start. Nah, udah. Nah, ini speakernya sudah tidak ada lambang X-nya ya teman-teman. Nah, ini kita bisa geser-geser, mau dikencengin. Oke. Nah, sekarang kita minimize dulu. Kemudian saya akan play lagi video yang tadi yang tidak ada suaranya. Nah, ini udah ada suaranya lagi ya teman-teman. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video saya kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, share, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasinya. Terima kasih.